Systemau Pleidleisio. Mae etholiadau'r Deyrnas Unedig, etholiadau cenedlaethol ac etholiadau lleol yng Nghymru yn rhoi cyfle i ddweud ar bwy sy'n gynrychioli di. Ond mwyn sicrhau bod y lais yn cael ei glywed, mae'n dda i ddeall rhai pethau sylfaenol am sut mae etholiadau'n gweithio. Ym mhob etholiad, mae pob pleidleisiwr yn derbyn papur pleidleisio. Mae'r papur pleidleisio hwn yn rhestru pob ymgeisydd, sef yr hyn rydyn ni'n galw'r bobl sy'n sefyll mewn etholiad. Mae'r papur pleidleisio hwn hefyd yn rhoi cyfarwyddiadau syml ar sut i farcio dy ddewis yn glir. Byddai di'n cael gwneud dy ddewis yn gyfrinachol ac yna bydd dy bapur pleidleisio yn cael ei gyfrif i weithio allan pwy sydd wedi'i hethol. Mae systemau pleidleisio yn effeithio ar sut mae ymgeiswyr yn cael ei hethol ac yn nodi'r rheolau ar gyfer sut mae dy Bleidlais yn cael ei chyfrif. System gyfrannol rhestr gaeedig. Yn etholiadau'r Senedd, rydyn ni'n defnyddio system bleidleisio o'r enw System Gyfrannol Rhestr Gaeedig i ethol aelodau'r Senedd. Mae'r system hon yn fath o gynrychiolaeth gyfrannol. Mae cynrychiolaeth gyfrannol yn golygu bod nifer yr ymgeiswyr sy'n cael eu hethol ar gyfer pob plaid wleidyddol yn cyfateb yn fras i nifer y pleidleisiau a dderbyniwyd. Yn y system bleidleisio hon, gellid ei bleidleisio dros blaid wleidyddol neu dros ymgeisydd annibynnol. Mae plaid wleidyddol yn grŵp o bobl sy'n rhannu syniadau tebyg ynglŷn â sut y dylid rhedeg gwlad ac sy'n gweithio gyda'i gilydd i gyflawni eu hamcanion. Ymgeisydd annibynnol yw rhywun sy'n sefyll mewn etholiad heb fod yn rhan o blaid wleidyddol. Mae gan bob plaid rhestr o bobl maen nhw eisiau iddyn nhw gael eu hethol, ac mae'r rhestr honno mewn trefn blaenoriaeth gyda'r ymgeisydd maen nhw fwyaf eisiau iddi gael eu hethol ar y brig. Y bobl ar frig y rhestr sy'n cael eu hethol gyntaf. Po fwyaf y bleidleisiau mae plaid neu ymgeisydd annibynnol yn ei cael, y mwyaf o seddi y byddant yn ei hennill. Mae dy ardal leol yn cael ei galw'n etholaeth. Mae pob etholaeth yn cael ei cynrychioli gan 6 aelod o'r Senedd neu AS yn fyr. Wrth pleidleisio yn etholiad y Senedd, rwyt ti'n dewis y blaid wleidyddol neu'r ymgeisydd annibynnol rwyt ti am iddynt gynrychioli dy etholaeth yn y Senedd. Bydd un Bleidlais gen ti ac mi fyddi di'n cael un papur pleidleisio. Rho farc X yn y blwch wrth ymyl dy ddewis o blaid wleidyddol neu ymgeisydd annibynnol. Gwna'n siŵr dy fod yn darllen y cyfarwyddiadau ar dy bapur pleidleisio a gofynna i'r tîm yn yr orsaf bleidleisio os wyt ti angen help. Bydd y papur pleidleisio yn dal i ddangos rhestr ymgeiswyr ar gyfer pob plaid wleidyddol. Ond cofia, rwyt ti'n pleidleisio dros blaid wleidyddol neu ymgeisydd annibynnol yn hytrach nag ymgeiswyr penodol ar restr plaid. Bydd y papurau pleidleisio yn cael eu cyfrif wedyn mwyn gweld pwy sy'n cael eu hethol. Enghraifft, os wyt ti'n byw yn Aberystwyth, dy etholaeth ar gyfer y Senedd yw Ceredigion Penfro. Os bydd plaid wleidyddol A yn cael 50% o'r pleidleisiau yn dy etholaeth, byddant yn debygol o gael 3 allan o 6 sedd. Os bydd plaid wleidyddol B yn cael 30%, byddant yn debygol o gael 2 allan o 6 sedd. Yna, os bydd gan ymgeisydd annibynnol ddigon o bleidleisiau, byddant yn ennill y sedd olaf. Y 6 ymgeisydd hyn fydd yr AS-au sy'n cynrychioli etholaeth Ceredigion Penfro yn y Senedd. Mae hyn yn golygu bod seddi yn y Senedd yn cael ei penderfynu ar sail cyfran y pleidleisiau y mae pob plaid yn ei derbyn. Cyntaf i'r felyn. Rydyn ni'n defnyddio system bleidleisio o'r enw Cyntaf i'r felyn i ethol aelodau i Senedd y Deyrnas Unedig neu AS-au yn fyr. Yn y rhan fwyaf o ardaloedd yng Nghymru, rydyn ni hefyd yn defnyddio Cyntaf i'r felyn i ethol cynghorwyr lleol sy'n gofalu am faterion sy'n benodol i dy ardal leol. Pan fyddi di'n pleidleisio mewn etholiad sy'n defnyddio Cyntaf i'r felyn, byddi di'n cael un papur pleidleisio. Bydd y cyfarwyddiadau ar y papur pleidleisio yn dweud wrtho ti faint o bobl y cei bleidleisio drostynt. Mewn etholiad cyffredinol ar gyfer Senedd y Deyrnas Unedig, wyt ti'n cael pleidleisio dros un person. Yn syml, rho farc X yn y blwch wrth ymyl ei henw. Pan fydd y pleidleisiau'n cael eu cyfrif, mae'r ymgeisydd sydd ar nifer fwyaf o bleidleisiau'n cael eu hethol a byddent yn dy gynrychioli di a dy ardal leol. Mewn rhai etholiadau cynghorau lleol yng Nghymru, efallai y ceidi bleidleisio dros fwy nag un person, oherwydd bydd mwy nag un person yn dy gynrychioli di. Felly gwna'n siŵr dy fod yn darllen y cyfarwyddiadau ar dy bapur bleidleisio.
Yn syml, rho farc X wrth ymyl enwau'r ymgeiswyr o'i ti am bleidleisio drostynt. Unwaith y bydd y pleidleisiau'n cael ei cyfrif, bydd y 2, 3 neu 4 ymgeisydd sydd ar nifer fwyaf o bleidleisiau'n cael ei hethol. Pleidlais sengl drosglwyddiadwy. Yng Nghymru, rydyn ni'n gallu defnyddio system o'r enw Pleidlais sengl drosglwyddiadwy i ethol cynghorwyr lleol yng Nghymru sy'n gofalu am faterion sy'n benodol i dy ardal leol. Mae'r system Pleidlais sengl drosglwyddiadwy yn fath o gynrychiolaeth gyfrannol. Yn hytrach nag un person yn cynrychioli pawb yn ardal fach, mae ardaloedd mwy yn ethol tîm bach o gynrychiolwyr. Mae'r cynrychiolwyr hyn yn adlewyrchu'r ystod o ddaliadau yn yr ardal. Wrth bleidleisio mewn etholiad sy'n defnyddio'r system Pleidlais sengl drosglwyddiadwy, byddwn ni'n cael un papur pleidleisio. Bydd y cyfarwyddiadau ar y papur pleidleisio yn dweud wrthyt i raddio'r ymgeiswyr yn nhrefn blaenoriaeth. Rho farc 1 nesaf i dy ddewis cyntaf, 2 nesaf i'r ail, 3 nesaf i'r trydydd ac yn y blaen. Does dim rhaid i ti roi rhif wrth ymyl pob ymgeisydd ar y papur pleidleisio, ond gallai gyfyngu ar effaith dy bleidlais ar yr etholiad os mae dim ond 1 neu 2 ddewis y byddai di'n ei gwneud. Mae'r rhifau'n rhoi gwybod i'r bobl sy'n cyfrif y pleidleisiau i symud dy bleidlais os oes gan dy hoff ymgeisydd ddigon o bleidleisiau'n barod neu os nad oes ganddyn siawns o ennill. I gael ei hethol, mae angen swm penodol o bleidleisiau ar ymgeisydd. Gelwir y swm penodol hwn yn cwota. Mae'r bobl sy'n cyfrif y pleidleisiau'n dod o hyd i'r cwota yn seiliedig ar nifer y seddi sydd ar gael a chyfanswm y pleidleisiau a fwriwyd. Mae'r cyfrif yn digwydd fesul cam. Bob tro maent yn cyfrif, mae'r bobl sy'n cyfrif yn edrych i weld a yw ymgeisydd wedi cyrraedd y cwota o bleidleisiau sydd ei angen mwyn i'r ymgeisydd gael ei hethol. Os na, bydd y person sydd ar nifer isef o bleidleisiau'n cael ei tynnu o'r ras. Enghraifft, unwaith y bydd y rownd gyntaf o gyfrif wedi gorffen, caiff unrhyw ymgeisydd sydd wedi derbyn mwy o rifau 1 na'r cwota ei hethol. Ond yn hytrach nag anwybyddu'r pleidleisiau ychwanegol a gafodd yr ymgeisydd uwchlaw'r cwota, mae'r pleidleisiau hyn yn cael eu trosglwyddo i ail hoff ymgeisydd pob pleidleisiwr. Ar ôl i'r ail rownd o gyfrif ddod i ben, os nad oes unrhyw un yn cyrraedd y cwota, yna caiff yr ymgeisydd lleiaf poblogaidd ei tynnu. Mae pleidleisiau'r bobl a bleidleisio drostynt yn cael ei symud i'w hail hoff ymgeisydd. Mae'r broses hon yn parhau nes bod pob swydd wedi'i llenwi. Mae hyn yn dangos pa mor bwysig y gall bob dewis fod wrth bleidleisio mewn etholiad sy'n defnyddio pleidlais sengl drosglwyddiadwy. Os na chaiff dy ddewis cyntaf ei hethol, neu os cant ei hethol a llawer mwy o bleidleisiau na'r ymgeisydd nesaf, gellir dal ddefnyddio dy bleidlais i helpu ethol dy ymgeisydd ail ddewis. Gall dy bleidlais gael ei symud o gwmpas sawl gwaith, gan chwarae rhan mewn ethol rhai neu'r holl swyddi yn dy ardal. Cofia, os wyt ti'n ansicr ynglŷn â sut i fwrw dy bleidlais, gelli wastad ofyn am help. Siarada ag aelod o'r tîm yn yr orsaf bleidleisio, neu cysyllta â'r tîm etholiadau yn dy gyngor lleol. Ceir ragor o wybodaeth yn comissionetholiadol.org.uk/dysgu.